Alang patad ing tulo ning luwanang nanang Maria Lisa Santos kabang kakaulan ing letrato ning kayang anak ay Mary Grace. Imayang magmalun pauli ning trahedya king biening kayang anak a domestic helper king Aman Jordan. Mayang uyabye iti king karumaldumal a paralan. Kwento ng Imang Maria, October 11 inyang iyawus dering kayabe na obrang Mary Grace na mawawalaya iti. Ado si inyang i-report dekeng Overseas Workers Welfare Administration o OWA at A14 inyang kumpirmahaning ahensya na alane pingbie ing kayang anak. Ing sangkana niti, ing petere kay batdeng ni Ray. Ang abeng sunod-sunod ng pingawas na ningowa ka na ako. Paputanda ako po kingowa. Kinabukasan po mitana kina naman po kingowa. Karin po sinabi ra ka na ako, the cause of death. Itang initial report po na may raping na ako. Sabi ko po, kitang administrator ni Ngowa, sir, ala po nga tiyan, report kay kami. Sinabi da po, may kaya kay saksakin na ako. Tek sabihan po ning administrator, ning director, sabi na po kaya na, iya pala aware ma'am, yung cause of death ng Mary Grace. Na ako po binumlad ka dito, muli po nga tinireport karela. Single mother yay Mary Grace at tubong San Roque Makabebe. May kipangatulong ya aliwang bansa, ban kanita biyayan ding adwan ng anak at paulo ing kayang pangane na ating congenital heart disease. Anyapin po at yung yakarining anak ko, para kayong pa mag-aral na rin anak na. Ang popa po kayong pa may paulo na rin anak na. Yung tutong na po nini, maka-schedule yung ma-operate na po ko. Pero pauling alayin man na. Alayang pisayin nga ng anak. Panayane po imana. Ngini po yan. Datang day mana bangkeyo. Peya ka masakit kanu para king imana kamaten anak, lakwas nung biktimayang krimen. Masakit po para ka na akong inda. Sa nining kamatayan na ng anak ko. Masakit. Kabang imagine ang kunong makanano yung magilaban ng anak ko. Kaya taong ginawa kaya nito. Masakit po kay kami. Masakit ka na ako lalong na uling inda na ako. Every time na, aisip ka na ako la ako magagawa nung itatangis. Pepa baluanda nala naman kanu di Imang Maria na merakap ning sospek king pangamate at pangarape ng Mary Grace. Menor di edad siya kanu iti at daywan yamu naman king bansang Jordan. Aresto na yung perpetrator of the crime, 16 na taong gulang na bata yan anak ng caregiver ng kanilang building. So bumaba lang itong si Mary Grace and then yun ang nangyari. So siya naman ay kagad na aresto. Egyptian yan at kaya tayo naman tumugon na tayo kagad. Meron na rin siyang abogado na inilalaban ng kaso ni Mary Grace Biray ng Pampanga. Pero po sa patita nung kailangan mabite ang makatapulo. Pasapat para bayaran ng gewa na genga na ako. Sinabi ra po ka na ako nitang Pinay, akayabe na karinig na ako kit ng kenong naning maging parusa. No? Sinabi na po bite. Pero manayala pa po kanong adwang banwa para mabite. Since minor, po yung ginawa. Pero takma na nga hanggang paruso. Kaya Jordan. Samantala, at inakanong abogado king Embassy ning Pilipinas king Jordan, amama si kaso king kaso ampo king repatriation ning katawa ng Mary Grace. Kenya kanong Sabado, October 21, ing expected time of arrival na ning kayang bangke king Ninoy Aquino International Airport. Nilapit na mo naman kanuning pamilya king provincial government ing milyari kang Mary Grace. Sinigurado da kanu kang Imang Maria na sumaup laking operasyon na ning kayang anak at aliwapang pamangailangan ding kayang pamilya. Pepasyag na namang OWA Administrator Arnel Ignacio na mamiyayang financial support ing OWA ampong scholarship grant kareng melakwa ng anak ning Meyang Wabieng OFW. Check ko na kung active member si Mary Grace, 220,000 kaagad na ibibigay natin. And if she's an active member, she'll enjoy, she will benefit from the full range of OWA programs. Yung kanyang kung may anak siya, yung panganay,
kaagad-agad, pwede natin bigyan ng educational support mula ngayon hanggang siya ay graduate. Kaya Bay Paulo G. Santos at Johnny Coronel, ako po yung kaya kayong talasuyo, dyan alumbang parungaw, ating pusong makabalin.